Níbo la tún já sí egungun tó ń ka kí ó nínú ẹkú ẹ ò rí pé ìsìlámù yìí fàmójú tó sẹ́. Níbo la tún já sí egungun tó ń ka kí ó nínú ẹkú ẹ ò rí pé ìsìlámù òkèèkè. Níbo la tún já sí, níbo la ń lọ, níbo la tún já sí nílẹ̀ Yorùbá ẹ̀yin olóye egungun tó ń ka kí ó nínú ẹkú ẹ ò rí pé ìsìlámù yìí fàmójú tó sẹ́. Níbo la tún já sí egungun tó ń ka kí ó nínú ẹkú ẹ ò rí pé ìsìlámù yìí fàmójú tó sẹ́. Ìmọ̀ràn mi fẹ́ni tó ń bẹ nínú ẹkú ni pé tó bá fẹ́ jọ ṣàkà mo jọ ṣàkà, tó bá fẹ́ jó ṣoko kí yóò jó ṣoko, ọ̀sàkà ṣoko lọ́lọ́run alàmì lè bínú sí. Aṣọ àlà ó nísìlámù gbé sọ́run o, ẹ jọ̀wọ́ ẹ mọ́ tako sásọ ẹ̀sìn wa. Níbo la tún já sí egungun tó ń ka kí ó nínú ẹkú ẹ ò rí pé ìsìlámù yìí fàmójú tó sẹ́. Ìsìlámù ilẹ̀ Yorùbá ń fẹ́ àmójútó, ẹ̀yin onímọ̀ ẹ bá bá wa wá nǹkan ṣe sí. Ká rántí ọ̀rọ̀ tó sọ fún wa nínú ìwé mímọ́ Àlùkùránì tọ́lọ́hun fi ràn oníṣẹ́ ńlá. Bàdà ìsìyà sàtìwálé bá sí mọ́lá wala ana abidun abaditun wala antum abidun ma'budu lakum dinukum waliya din. A ò ní báwọn jọ́sìn fún tí wọ́n ń ṣe o, ẹ̀sìn tí yín fún yín ẹ̀sìn tí wà fún wa o. Ó ní kálukú kóòdù lórí ẹ̀sìn tó ń ṣe. Níbo la tún já sí egungun tó ń ka kí ó nínú ẹkú ẹ ò rí pé ìsìlámù yìí fídíò yìí ránṣẹ́ sáwọn olólùfẹ́ Rasulullahi ọmọ àwọn ẹni Ọlọ́run ọba kò kọ̀ọ̀kan.